It was deliberate, it was planned. There's no doubt about that. Usihlalo wombutho weteksi Amstar uVictor Mwekeletsi kunye nonogada wakhe badutyulelwa ngcolo ngele kufutshane neofisi zombutho weteksi Alexander Gautini. General Sibiya requested that he take care of him, and in turn General Sibiya will take care of him too. Ingqina elaziwa ngowitness C lixelele ikomishoni yophando kaJaji Madlanga ukuba usekela mkomishina lamapolisa onqunyanyisiweyo uShadrack Sibiya uyabandakanyeka kurhwaphilizo lwethenda kwinkonzo yesipolisa. Ujongwe ngabomvu umdlalo wompondo zihlanjwe bebethwe iPremiership Mamelodi Sundowns neOrlando Pirates nozakudlalelwa kwibala iLoftus Versfeld ngomgqibelo. Sinamkele kwindaba zethu nabendodwa ndaba nokhumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Amapolisa aphanda isiganeko sokubulala kunye nokuzama ukubulala okukuza emva kokuba kuthe kwadutyulwa kwabulawa usihlalo wombutho weteksi Amstar umnumzana Victor Mwekeletsi kunye nonogada wakhe Marlborough Gardens eGautini ebutsheni bemini. Ingxelo yamapolisa iqinisekisile ukuba abantu ababini babhubhele kwindawo yeqhwayelo ngelixa abanye abathathu kuquka onogada bakamwekeletsi ababini bonzakeleze babalekiselwa esibhedlele. Ukanti ke ayikaziwa intsusa mabandla esi siganeko nangona kurhaneleka ukuba sinento yokwenza nemiloyo noteksi. Ingxelo zithi uVictor Mwekeletsi oneminyaka engama-52 ubudala nongumnini weteksi ebejolise kwiofisi yakhe ngale ntsasa ehamba nonogada bakhe ngelixa behlaselwa. Usekela mkomishinala wamapolisa ephondweni uMajor General Fred Kekana ubongoze amaziko ezonyango ukuba ajonge nabani na ofika kwiziko lezonyango enamanxeba embumbulu kuba lowo ingangumrhanelo abamkhangelayo. The BMW which they were using, we found abandoned with blood inside, which indicate that the driver of that vehicle, of that BMW, because the blood is at the driver's seat, even next to where the driver might have alighted, it's injured. And we appeal also to all medical centers, including hospitals, clinics, and doctors, surgeries. Please report any one person who come there with a bullet wound to the police so that we can be able to engage and trace that person. It might be one of our possible suspects. Ukekana ubongoza yonke imibutho namaqhubi beeteksi ukuba basebenzisane ngendlela ephucukileyo bangabheneli kubudlobongela. Engage the mother bodies so that you can sit around the table and amicably resolve your issues than attack and kill each other. Usapho lwakhe lumchaze njengomntu onoxolo nokwayinkokheli yoluntu kambe bathi olu ibiluhlaselo olucetyiweyo. It was deliberate, it was planned. There's no doubt about that. You know, he was a very great person, jolly person, and he was a very constructive person. We have what we have today as Amstar, being one of the greatest associations, through his stewardship, through his leadership. Unobangela ukaziwa ukwangoku kodwa amapolisa athi aqhuba uphando. Namhlanje umasipala iNelson Mandela Bay wenze uqoqo emizini nakumashishini asekuhlaleni kwilokishi yakwaZakhele eGqeberha okukulandela iziganeko zokwebiwa nokonakaliswa kweziseko zikamasipala nto leyo ebangela ukuba kube nzima ukusa inkonzo eluntwini. Amagosa kamasipala akholelwa kwelokuba ezinye zezinto eziye zilahleke okanye zibiwe kwiziseko zikamasipala zifihlwa kwimizi yalapha ekuhlaleni. Ukwebiwa nokonakaliswa kweziseko zikamasipala kubangela ukuba kube nzima ukusa iinkonzo eluntwini. Oku kuvezwe ngamagosa wamasipala aseNelson Mandela Bay ngethuba eqhuba uqoqo kwilokishi yakwaZakhele eGqeberha. We are here to create awareness on vandalism.
because we have observed that our infrastructure is vulnerable because the community does not look after the infrastructure that has been put up for them. For instance, in Wilson Stadium, they have removed some of the palisade fence. Olu qoqo lukwafumanise ukuba izipaza shops zithengisa ukutya okungalunganga. In almost all of the shops, they are selling fake food, they are selling expired food. Their rubbish is stored where the food is. So I'm saying even the shop itself, there's no windows for ventilation. They are sleeping here, they have their toilets inside the shops. So you can see there's no hygiene. Ukwathi enye yeengxaki abajongene nazo ziivenkile ezivalwayo ngamagosa ze xa sele ehambile ziphinde zivulwe. We can't be going on and on and on doing this operation. When we left, these people, they open and continue to do what is not right. So I think the municipality will have to reach a point whereby they close this shop permanently if they are not willing to comply with the municipal standards. Lo masipala uthi uza kuphinda enze olunye uqoqo kungekudala. Kulibaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal umnumzana Thami Ntuli nomkomishana lamapolisa kwela phondo uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi namhlanje bathe thaci izicwangciso zabo zokunqanda ulwaphulomthetho kweli phondo njengoko kusondela ixesha leziyunguma zikaDisemba. Iphondo laKwaZulu-Natal liphakathi kwamaphondo anengxaki yolwaphulomthetho ngexesha leziyunguma njengoko lisamkela amawaka-waka abakhenkethi. Kulibaphathiswa yeli phondo Thami Ntuli ubongoze uluntu ukuba luhlabe lukhangele lusebenzisane bezomthetho ukunqanda ukunyuka kolwaphulomthetho. Inkulubaphathiswa yase-KZN ingqinile ukuba eliyaphondo lixhobe lafahlela ukuqubisana nolwaphulomthetho ukulungiselela ixesha leziyunguma ukanti ngamagosa omthetho angaphaya kwe-24,000 asele ityaliwe kwiphondo laKwaZulu-Natal nokuquka kuwo amapolisa eliphondo angaphaya kwe-17,000. This season also carries profound economic significance. The festive period in the heartbeat of our tourism industry, a time when local businesses, hospitality establishments and community-based enterprises benefit. Umkomishinala wamapolisa eKZN uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ukuphe isilumkiso kubafundi bemetriki abazokuzimasa imibhiyozo yokufinca imviwo zokuphela konyaka neyaziwa ngePensdown. Lo kaMkhwanazi uthi amapolisa awazukuba nanceba kuye nabani na ofunyenwe isophula umthetho. These parties must be treated in a manner that it's a celebratory parties and not parties that are going to cause mayhem to the local communities where some of these kids are going to fall victim of rape and assault and even murder. uNjengele Mkhwanazi uthi bazawukhomba umzonotywala abo bangayithobeliyo ingalo yomthetho watsho isithi ukuba kunyanzelekile amapolisa aza kuziphindezela. Our intelligence collectors are already on the ground. They are sniffing out for information, and when we confront you as police officers, we want to please surrender. Ukwathe amagosa abandakanyekayo kulwaphulomthetho abekwe odwa kwaye anikwe impatho efanayo nezaphula imthetho. If the police officer is found to have broken the law, such an officer faces disciplinary process, and most of them got dismissed from the service. I would like to urge you, law enforcement officers, to isolate criminals who are acting as law enforcement officers. Mkhwanazi uqukumbele ngelithi amapolisa aza kuba ngqongqo kunyanzeliso lwemithetho kamasipala. Ingqina elibizwa ngoWitness C liqhubekile nokunika ubungqina balo kwikomishoni yophando ekhokelwe nguJaji Mbuyiseli Madlanga kulandela ukuthatha ikhefu yezifundo zalo. Elingqina lixelele ikomishoni ngobunzima bokuphila ubomi bentshontsho ngenxa yemigulukudu eqhuba urhwaphilizo ebupoliseni nebathindela ekwenzeni umsebenzi wabo abawufungelayo. He started again telling us of his connections with the high-ranking officials of the SAPS. Elingqina elibizwa ngoWitness C nelilipolisa eliphanda imikhambathi yabophula imthetho eGauteng liqhaqhe amabholo namhlanje lichaza ngobudlelwane bemigulukudu namapolisa anyasha izifungo zawo. Witness C lo udandalazise okokuba umphathiswa wamapolisa onqunyanyisiweyo
uSenzo Mchunu. Usekela umkomishinala wamapolisa kazwelonke naye onqunyanyisiweyo uLieutenant General Shadrack Sibiya kwakunye noBrown Mokgotsi banobudlelwano obuqatha nosomashishini othothoza esiseleni uVusumuzi Khet Matlala. Remember, on the 18th and 19th of December, we again went to his offices, Khet VIP security offices, for the compliance inspection. So this, according to him, it triggered him to say that the minister, Brown Mokgotsi, and the Lieutenant General Sibiya are using him and are failing to protect him. Uhlabele mgama witness C ngelithi uKhet Matlala waxhasa ngemali umphathiswa uSenzo Mchunu. Mr. Matlala was one of the people who had contributed to the campaign, as he indicated that in January he had contributed to an amount, to the total amount of 500,000. When it comes to the funding of the minister's campaign, he informed us that he would transfer money through to a company, a company that is registered under Mr. Brown Mokgotsi. Ukwathe kwincoko yabo noMatlala wabaxelela okokuba wayecetyiswe ngumchunu noBrown Mokgotsi ukuba abavulele ityala elingekhoyo abatyhole ngokweba emva koqoqo emzini wakhe kunyaka ophelileyo. Basemagunyeni eMpumalanga bazibophelele kwelokuba abazukuba nalusini ngakwizaphuli-mthetho kweli xesha leholide, ingakumbi abo babandakanyekayo kwizenzo zokuthengisa iziyobisi nokuphangwa kwabantu nezithuthi. Umphathiswa wezokhuseleko loluntu kweli phondo uJackie Masiye ekunye nebambela lomkomishinala lamapolisa kwiphondo uNjengelezef Mkhwanazi namhlanje baphehlelele iphulo lezokhuseleko lexesha leholide eMelo. We are going to pay more attention into disruption of illicit drug trafficking networks, that enforcement against illegal mining operations associated criminal syndicates, detection and seizure of counterfeit goods and contrabands, targeted action against organized crimes, groups exploitation, festive season trade flows. We will actually look to those issues. Ingxaki yokungondleki ngakumbi kubantwana ingumcelimngeni kwiphondo leMpuma Koloni oku nokudandalaziswe iziphumo zeenkcukacha amanani neziqikelela ukuba bangaphaya kwekhulu abantwana bathe basweleka ngenxa yale ngxaki kunyaka ophelileyo nje kuphela. Kungoku nje urhulumente wephondo usungule iphulo elibizwa nge-Ilima lokulima nelinikezela ngezixhobo zokulima kumafama njengeenzame zokukhawulelana nale ngxaki. Ngenxa yengxaki yokungondleki kwabantwana egqubayo kweli loMzantsi Afrika, urhulumente wephondo leMpuma Koloni usungule iphulo nelinjongo ukukhawulelana nalo mcelimngeni. Namhlanje liphulo nelisihloko sithi Ilima lokulima belisebhaziya nalapho bekukhuthazwa uluntu ngokutyala imifuno khona ukuze lugxothe ikateziko. Eyona program sizisileyo apha kukulontshwa kwe-cropping season yi-department kuba sikholelwa ukuba inyanga ka-October inyanga yokuqaliswa kokulima. It's a provincial event lesizise apha sisenzela into yobana amafama ayazi uba ngoku lixesha lokulima. Okwesibini sizowubonisa amafama ukuba naxa ethe aqalisa umsebenzi siyawaxhasa silisebe ngezinto. Sibabonisa ke ngala mafama alapha umsebenzi awenzileyo bangabantu abatsha baselula kakhulu. Ukanti amafama axhamlayo kweli phulo anabe ngokubanzi ngeentlobo zemifuno awalimayo. Ii-grains ke esizilimayo ngumbona, yellow maize and white maize, kunye nesoya. Kweli cala le-veg silima amazambane, silima ikhaphetshu, silima i-green millies. Nabequmrhu lezemveli bayincomile intsebenziswano phakathi koluntu kunye namafama. Njengoba belima incedisa loo nto, uyayazi uba mosi into ebangela uba makulinywe yile nto uba makusuke ikateziko. Ibetha macala ke kuba kwelinye icala licala loba makungena ukutya kutyiwe ezindlini.
baphinde ke ngoku bathatha abantwana abathile basebenze nabo. Iyona nto isivuyisayo ke sibone ukuthi lento siyiqhuba ibheka phambili. Kanti isebe lezolimo likwasungule inkqubo yokufundisa amafama asakhasayo njengelinge lokukhawulelana nalentswelangqesho kuMzantsi Afrika. Umbutho wamasipala baseMzantsi Afrika iSALGA kwakunye nesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kwiphondo laKwaZulu-Natal phehlelele ngokusesikweni umsitho weendidi ngeendidi zemidlalo njongo kukufunqula uqoqosho lwephondo ngelixa ukhuthaza ubumbano. Le midlalo iqhutywa minyaka le iza kusindlekwa ngumasipala wesithili saseMgungundlovu ebutsheni benyanga kaDisemba. Imidlalo yeSALGA kwiphondo laKwaZulu-Natal ithatyathwa njengekhuba lokufunqula uqoqosho lwephondo xeshikweni iphuhlisa italente ikwadala amathuba okukhula kwabadlali beliphondo ukuba bafikelele kumanqanaba aphezulu ngezemidlalo. Siqokwe sahlonzwa njengomgungundlo ngesifunda saseMgungundlovu ukuthi sisingathe imidlalo yomasipala kwisifundazwe sonke ebizwa ngokuthi ama-SALGA DSEC Games azoqala ngomhla ka-4 kuDisemba aphele ngomhla ka-7. Le midlalo isisebenze kakhulu ukuthi inciphise ama-tensions kosombusazwe kakhulukazi kwa-local government. Okwesibili isisebenzile le midlalo ukuthi iqhakambise iveze ikhono labadlali kwimikhakha ehlukahlukene nokuhlanganisa ama-communities ahlukahlukene avela endaweni ehlukahlukene. Kambe ukusingathwa kwayo eMgungundlovu kubonakalisa ukomelela kwamaqhina entsebenziswano phakathi komasipala baseThekwini kananjalo kuza kuveza amathuba engqesho ekuhlaleni njengoko uza kuqhuba iintsuku ezine umsitho. Siyabonga kuqala ku-SALGA abantwana ababhizi through lama games until kuze kufike provincial. Lokho kuyasiza uma ubheka amaplayer abaningi ade qale adlale kulama games. Nakho nje sineplayer enzima kakhulu lapha kwePirates esuke kuwo lama games uMbokazi. Ukanti kuqikelelwa ukuba le midlalo iza kufunqula uqoqosho lwephondo ngemali elinganiselwa kwi-30 million yerandi nabathabathi nxaxheba abangaphaya kwama-4,000. Ibala iLoftus Versfeld liza kusingatha owona mdlalo omkhulu nekulindeleke ukuba unike umkhombandlela ukuba leliphi iqela eliza kuphakamisa indebe yeBetway Premiership ekupheleni kwesizini nanjengoko iMamelodi Sundowns iza kusindleka iOrlando Pirates ngomgqibelo. Lo mdlalo iza kuba ngowe-11 kwiMamelodi Sundowns kwaye iza kuba na-24 points ukuba iyaphumelela ngelixa iza kuba ngumdlalo wethoba kwiPirates neza kuba na-21 points ukuba iyaphumelela. iMamelodi Sundowns iyakulo mdlalo ngaphandle kwabadlali bayo abaphambili ababini Tebogo Mokoena noMiguel Racino. Lo mdlalo uyaqala ngecala emva kwentsimbi yesithathu ngenjikalanga yangomgqibelo. Nantsi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku kudesika yami yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuThabile inzwakazi yabathembu mvanje masijongeni iMozulu siyeziphawule kaloku mbukele ekhaya iziganeko zamvanje ke kuMzantsi Afrika kusukela ekuseni ngomsemini nakurhatya kucwenka mnanje noxa kunetha kusebekele mpela futhi kududuma kubaneke kumazantsi nombindi womzantsi phako DR ekuseni futhi bevuswa ku-17 degrees balivaleke bekele usuku lwangomso futhi belusonga kalo mafu nezondudumo ngamashumi nje akhatshwa sisibozo kanti ngokubanzi bethu nekhaya amaqondo wakho phansi naphezulu sivule pha bethu nephondweni ke elisempumalanga koloni impela mbukele ekhaya phaka lokhu kumazantsi ke nentshona yelapho nendawo ezifana napha korhafu kwasekuseni futhi kuyasibekela mpela futhi qhubekeke kunetha ngenxa yakhe kaloku 9 degrees ekuseni ngomso kanti ke sibaphile kanje bona ephondweni laphaya eFreystata nelizinze ke kumbindi apha eMzantsi mpela pha kumazantsi nombindi wephondo futhi koBloemfontein kwasekuseni futhi zezomvula nendudumo ko-15 degrees kanti baphila ngolhlobo kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla mbukeli wami ekhaya futhi ke kwimpuma namazantsi kwelaphondo koGeorge neziphaluka ekuseni futhi lelo shumi nje elikhatshwa soso sithani kanti ke benjenje kwelaphondo eliphaya ko-Northern Cape ngamandla futhi mpela kumantla walo koPurumani kwasekuseni futhi kusanetha kusabaneka kusaduduma futhi lapha koKimberley xa usetha ngelaphondo futhi nguye kaloku futhi efana nqwa la 17 degrees kanti ke nansi imeko yemozulu phaya ephondweni mbukeli
laphaya kaloku eNorthwest impela phaa kumazantsi nentshona elaphondo Moreland kwasekuseni futhi ngomso ngo-15 degrees lapha ko-Vryburg kusabanda kunethe futhi ngo-16 degrees ekuseni kanti ke baphila kanje ephondweni eliserhawutini impela kumazantsi walo futhi nempuma elaphondo ko-Springs kwasekuseni futhi kuyafefa kube bubanda nenkwankca yomoya phaya ngo-14 degrees kanti ibukela wami ekhaya nyuka nam ngokubanzi siqwalasele phaya iphondo futhi ke elizinze eLimpopo mpela ke kumazantsi nentshona yelaphondo njengapha koThabazimbi kwasekuseni futhi ngomso zezontshizane zithe chache ngeshumi nje elikhathwa sisithandathu sehle njalo ngokubanzi ephondweni lasempumalanga ngamandla ke kwintshona namantla welaphondo futhi ko-Middleburg kwasekuseni ngomso kuyela 13 degrees napha kwincam nombindi emalahleni ekuseni futhi ngu-14 degrees xa ndivala ndiyisonga imozulu ngephondo laphaya ke kwaZulu Natal impela mbukeli wami ekhaya kumazantsi phondo phaa futhi ke ko-Kokstad ekuseni futhi yinkwankca nomoya obhudla kakhulu phaya ko-12 degrees naphaya eThekwini bevuka ekuseni ngo-19 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshela imyawuli kamnandi mawethu.